amashi. Haleluya. Aya ni amashima na sayi wanje. Uri Mana y'akandi karyo, uri Mana ihindura ibihe, abatabizi nibaze ndababwire igenewe. Uri Mana we, uri Mana y'akandi karyo, uri Mana we, uri Mana ihindura ibihe, abatabizi nibaze ndababwire igenewe. Uri Mana we, uri Mana y'akandi karyo, uri Mana we, uri Mana ihindura ibihe, abatabizi nibaze ndababwire igenewe. uri Mana we, uri Mana y'akandi karyo, uri Mana we, uri Mana ihindura ibihe, abatabizi nibaze ndababwire Gwino Awe. Ushobora gutaha Inawezekana ukaondoka nyumbani ugasanga baguteza amasafuriya n'ibirahuri, unakuta wameweka njiani masafuria na glasi, ugasikubigwamo alafu naviangukia kubera shetani. kwa sababu shetani. Mumenye amayeri ya shetani. Jue akili za shetani. Shetani ni umuntu akomeye, ni mtu mwenye nguvu. naje kukubwira ati ntusamare, Nimekuja kukwambia usizubai, kuko uwo mugwana kwa sababu yule ambaye unapigana naye si uw'inyama n'amaraso, sio wanyama na damu. kugira umuneshe Kusudi umshinde utegerezwa kugira imbaraga, inakubidi uwe na nguvu. tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Tunaenda kusoma neno la Mungu, Itanguriro kitabu cha Mwanzo. tubasoma umurongo umwe wonyene. Tunasoma mstari mmoja tu. Hariya Emma kutoka Uganda, Emma yavuye mu Buganda, tunamupokea, turamwakiriye, tumutunge mikono ati Mungu akubariki sana. tumutunge mitoke, tumubwira ati Imana imuhezagire cyane. Tunamupenda sana, turamukunda cyane. na tena tatuimbia muda huko kado, basi tuimbie na nyimbo mbili, kandi uraza kuturirimbira basi n'indirimbo zibiri canke n'indirimbo imwe. wala nyimbo moja. N'umugenzi wa Theogene cyane, Ni rafiki ya Theogene sana, kandi tuzoba turi kumwe n'ab'Igitega. tena tutakuwa pamoja huko mji wa Kitega. Turaza kuba turi kumwe Igitega mu gikorane mu kumunani. Tutakuwa naye mwezi wa 8 kwenye mkutano Tuzoba Kitega. twagiye gukubita ibisigo hari. Tutakwenda kupiga majini huko. Kira mugenza watabana yote bariyemera mu izina rya Yesu. Mwambie ndugu yako wanayote wanajiamini kwa jina. Abana yote turiyemera mu izina rya Yesu. Tunajiamini kwa jina la Yesu. Otugwana turamuzi. Yule ambaye tunapigana naye tumurusha inkomezi. tunamzidi nguvu. Turamuzi arakomeye. Tunamjua na nguvu. Ariko turamurusha inkomezi. Lakini tunamshinda nguvu. Tugiye gusoma umurongo umwe wonyene. Tunaenda kusoma mstari mmoja tu. Kabiri Mwanzo 2. Imana imbariye ngo tugende 3:9 umurongo umwe kandi tuce tuzinga Bibiliya zacu. Turasoma mu izina rya Yesu. Itangurira igice cya 3 ku murongo w'9 haravuga, Uhoraho Imana ahamagara uwo muntu aramubaza aturi hehe. Uhoraho Imana Mungu Baba ahamagara uwo muntu akamuita huyo mtu, aramubaza ngo uri hehe. akamswali, je, uko wapi? Baza mugenzi wawe nawe aturi hehe. Muswali rafiki, Uri hehe wewe? Uri hehe? wapi? Ivyo urimwo nibiki? Mambo mondani ni mambo gani? Heshima ni cyubahiro. Inampendeza Mungu. Ivyo urimwo biriko bizamura umurimo w'Imana. Ivyo urimwo nta bindi Imana yaje kukubwira. Yakubajije aturi hehe, arakubaza ngo uri mu biki.
nimba uri muri byiza wikomera amashimeshi, mazuri chapia ariko nimba ugenda wunamye, lakini kama nani unaona ariko nimba uri kurajuragirika, Imana ivuze ngo hinduka uno munsi, ukugororoka koraho, ugutabara koraho kuracari ngaha kugira kugirire neza. upo kusudi kutendee vema. Uri hehe mwana mbese Uri he Imani kurondera ikakubura, uri he mwana w'umuntu kw'Imani kurondera ikakubura, uri he mwana w'umuntu kw'Imani kurondera ikakura ihehe mwana uri he? Narindi jambo nakuzaniye, Uhoraho yaje kukubaza aho uri. Mungu amekuja kukuswali mahali ulipo. Wahora uri umusenzi, Ulikuwa wewe ni muombaji, mbega uri he? wewe uko wapi? Ubikora gute? Unavitendaje? Wahora uri umuririmbyi, Ulikuwa wewe ni mwimbaji, mu kurepeta wahora ubigenza kwa neza, mazoezi ulikuwa unatenda vizuri, wahora wigisha indirimbo, ulikuwa ukifundisha nyimbo. mbega uri he? Je, uko wapi? Uriko urabikora nka mbere? Huku unatumika kama kale. Nabonye abantu bakamye amavuta, Nimeona watu wamekauka mafuta, ndabona barakamye amavuta pe. kaona wamekauka mafuta kwa kweli. Umuntu yakamye amavuta, Mtu ambaye amekauka mafuta acaba nk'umwana w'uruzingo. anakuwa kama mtoto ambaye anakonda. Niyo bavuze ngo va hasi, Wakisema simama ngo twakire apotre, tupokee apotre, aguma yicaye anabaki tu ni hivi kubera yakamye kwa sababu amavuta. amekauka mafuta. Ego umuntu yakamye amavuta Mtu ya kwamba amekauka mafuta nta mbaraga agira. hana nguvu. Iyo ugeze mu murimo Ukifika ndani ya kazi warakamye amavuta, kama umekauka mafuta, uguma ubona ibyo bariko baravuga ubisuzugura, unabaki unaona yale ambayo wanasema unayadharau. ubona yuko umenga niwavamwo korari itazobandanya, Unaona ya kwamba ukitoka kwaya haitasonga mbele, endelea kubera wakamye kwa amavuta. sababu umekauka mafuta. N'igihe cyawe cyo gusubira kwakira amavuta, Ni wakati wako wa kukamata tena mafuta, hanyuma wongere wakira imbaraga z'Imana. alafu pokea nguvu za Mungu. Hari umugabo umwe, Palikuwa baba mmoja yakamye amavuta, amekauka mafuta. muraza kumwumva mu kanya Tamsikia baadaye nyuma yo gusengera abantu. baada ya kuombea watu. Ngiye gusengera umuntu yinyegeje Imana, Ninaenda kuombea mtu ambaye amejificha Mungu, kubera Imana ntiyinyegeze. kwa sababu Mungu hauwezi kumjificha. Umuntu yibaza ko yinyegeje Imana, Yule mtu anadhani ya kwamba amejificha Mungu, aba ameze nk'imbwa. anakuwa kama umbwa. Iyo ubonye imbwa mu busizi, Ukiona umbwa porini, mu busizi kama wanabuitaje kwenye Kiswahili bana? Sio shamba penye walilima ni shamba. Kumbe Kiswahili ni hatari. Mupigie Mungu makofi. ukomere Imana ya Hii sanze yimbwa rero, basi amekuta umbwa, usanga abakangaje nta shamba rihari, unakuta wamepalilia, hakuna poli, ukacibona iribunze, alafu unakuta imekaa, ngo irakwinyegeje. inadhani ya kwamba inajificha. Iba yinyegeje kwe, Hapo inakuwa imejificha. umuntu yakamye amavuta rero, Mwenye mtu amekauka mafuta sasa yibaza ngo yinyegeje Imana. anafikiri ya kwamba amejificha Mungu. Imana Mungu ntiyinyegezwa. hauwezi ukamjificha. Imana irabona, Mungu anaona, ikabona n'ivyo wowe utarabona, anaona yale ambayo wewe hujaona, ikabona n'ibizogushikira anaona na yale ambayo atakukuta nawe utaranabibona. na wewe ujapokuwa hujayaona. Muhunge rero, Sasa uku ni ukwezi ko guhunga. huyu ni mwezi wa kukimbia, Muhunga urupfu. mukimbie kifo. Umuntu wese yataye umurimo w'Imana, Mtu yeyote ametupa kazi ya Mungu, umuntu byananiye kwihana, mtu ameshindwa na kutubu, umuntu yakamye amavuta, mtu amekauka mafuta, niwe ngomba sengera. ndiye naenda kuombea.
Umuntu yumva yakamya amavuta nyaruke nga. Mtu amekauka mafuta anapewa karibu. Aho ni weyize. Wewe si unajitoa. Umuntu yakamya amavuta. Mtu amekauka mafuta. Umuntu yahora aririmba kabiheba. Mtu alikuwa ni muimbaji basi akayasimamisha. Umuntu yahora umusenza kabiheba. Mtu alikuwa ni muimbaji akasimamisha. Umuntu yakamya amavuta zenga. Mtu mwenye amekauka mafuta aje hapa. Mukomera amashimana cyane. Tupigie Mungu wetu makofi. Wewe wakamya amavuta nyaruka. Wewe umekauka mafuta haraka mbio uje. Murindiriye tubavugiriza umuziki. Munasubiri tuwapigie vinanda. Umuntu yakamya amavuta yihuta. Mtu mwenye amekauka mafuta karibu kwa haraka. Aranangaza Yesu. Aranangaza. Akura umuntu muri pubera kamuhindura. Kamukarabisha kamusiga kamwambika. Bari bamuzi bamureba bagatangara. Aranangaza. Aranangaza Yesu. Aranangaza. Akura umuntu muri pubera kamuhindura. Akamukarabisha kamusiga kamwambika. Bari bamuzi bamureba bagatangara. Aranangaza Yesu. Aranangaza. Akura umuntu muri pubera kamuhindura. Akamukarabisha kamusiga kamwambika. Bari bamuzi bamureba bagatangara. Aranangaza. Tugiye gusenga Imana. Tunaenda kuomba Mungu. Nabahigwa babantu. Ni waheri hawa watu. Kuko no munsi bakiriye amavuta adasanzwe. Maana leo wanapokea mafuta yasipokuwa ya kawaida. Iyo ukamya amavuta. Kama umekauka mafuta, ugwana n'Imana. Unapigana na Mungu. Nta wagwanye n'Imana ngo ayineshe. Hakuna ambaye amepigana na Mungu basi amshinde Mungu. Hari amamodoka y'aba bantu yari yaraborotswe. Kuna magari yao watu walikuwa wamefungwa. Ariko no munsi ndavuga ngo mwakira amamodoka yanyu. Lakini leo nasema mpokee magari zenu kwa jina la Yesu. Hari amafaranga yanyu shetani yari yaraborotse. Kuna pesa zenu shetani amekuwa amefunga. Ariko guhera no munsi ndavuga ati nimwakira amahera yanyu. Lakini tangu sasa pokee. Umwaka utarahera. Mwaka hujaisha. Mugiye kubona igitangaza cy'Imana. Kuona miujiza ya Mungu. Umwaka utarahera. Mwaka kabla hujaisha. Imana ibahaye kuduga garade muri uwo mwaka. Wanawapatia kupandishwa cheo. Abahora bavuga ngo naco muzova. Wanatamka ya kwamba muna kitu. Bagiye kuza babasaba lift. Watakuwa wanaomba lift kwa jina la Yesu. Bagiye kuza babagurana. Watakuwa wanawakopa. Kuko mugiye kuba bamiliyarida. Kwa sababu naenda kuwa matajiri. Mugiye kuba abantu badasanzwe. Naenda kuwa watu wasipokuwa kawaida. Databuja mwamushobora byose. Waravuze ngo ntaca hakidaharigwa. Bari barakwinyegeje. Imirimo yabo bashira hasi. Ibikorwa bahaye baravamwo. None databuja baraje baritahuye. Mbanje kubasabira imbabazi aho hose bakugoye, aho hose bagiye ukutavyumva babarire. Uravuga databuja ngo iyo umuntu amaze guhaguruka ivya kera ntiyo biba bigiharugwa ukundi. None no munsi ngaba baraje bahagurutse ivyabo databuja bitakunezereye ivyo ndabifutanganije. Ariko guhera kuri no sani no segonda reka databuja bambara imyambaro yera, amavuta yuzure, sega w'amahanga batangure bemegwe. Ivyo satani yari yarazibiye mu migisha yabo ivyo biraziburutse guhera kuri no segonda. Reka batangure babibone. Reka ibiganza vyabo bibemwe umugisha. Reka inzu zabo zibemwe umugisha. Reka databuja sega w'amahanga guhera kuri no segonda bigaragare ko maze kwakira amavuta. Urakoze kuvyumvise. Nakije inyenyeri zabo reka zongere zake, ingabire zabo zongere zikore. Tubisabye mu bw'izina ryawe ryera, amen. Musubire mu banzi Imana ibaheze. Urudi nafasi zenu, Mungu awabariki. Hariho abakamya amavuta. Kuna ambao wamekauka mafuta. Kandi ndababona. Tena nawaona. Mugabe ntibemeye kuza kuwakira amashasha. Lakini hawakupendelea waje wakamate mapya.
Raba mugenza. Tazama rafiki yako. Tulina mafuta wewe. Je, una mafuta wewe? Twatanguye kubona inyishu twasengeraga kuko amasezerano y'Imana adatinda gusohora n'ibindi zobikora nibesha n'ibindi zobikora iyo Mana nibesha Twatanguye kubona inyishu dufatikanye twese duhimbaze twasengeraga kuko amasezerano y'Imana adatinda gusohora n'ibindi zobikora nibesha n'ibindi zobikora iyo Mana nibesha. oya twatanguye kubona inyishu twasengeraga kuko amasezerano y'Imana adatinda gusohora n'ibindi zobikora nibesha n'ibindi zobikora iyo Mana nibesha. Twatanguye kubona inyishu twasengeraga kuko amasezerano y'Imana adatinda gusohora n'ibindi zobikora nibesha n'ibindi zobikora iyo Mana nibesha. Kubera Imana, kubera Imana, kubera Imana badutega bararambiwe badutegera mu byo kurya bagasanga tutari imbeba badutegera ku byo kunywa bagasanga twiyirije kubera Imana, kubera Imana badutega bararambiwe kubera Imana, kubera Imana, kubera Imana badutega bararambiwe badutegera mu byo kurya bagasanga tutari imbeba badutegera ku byo kunywa bagasanga twiyirije kubera Imana, kubera Imana badutega bararambiwe. Oya nta ntambara yonera ubwoba, nta ntambara yonera ubwoba, iyo arize Daniyeli zondinda mu bikombe nta ntambara yonera ubwoba. Oya nayo we nta ntambara yonera ubwoba, oya nayo we nta ntambara yonera ubwoba, iyo arize Daniyeli zondinda nta ntambara yonera ubwoba. Oya nayo we nta ntambara yonera ubwoba, oya nayo we nta ntambara yonera ubwoba, iyo arize Daniyeli zondinda nta ntambara yonera ubwoba. Uri Imana y'akandi karyo, uri Imana ihindura ibihe, abatabizi nibaze ndababwire igenewa. Uri Imana we, uri Imana y'akandi karyo, uri Imana we, uri Imana ihindura ibihe, abatabizi nibaze ndababwire igenewa niyereke. Uri Imana we, uri Imana y'akandi karyo, uri Imana we, uri Imana ihindura ibihe, abatabizi nibaze ndababwire igenewa niyereke. Uri Imana we, uri Imana y'akandi karyo, uri Imana we, uri Imana ihindura ibihe, abatabizi nibaze ndababwire Gwino sezerano ryiwe nirivaho icyo yabuze aragisohora akizira akagira inzira. Oya Yesu akiyana isezerano ryiwe nirivaho icyo yabuze aragisohora akizira
sizibagiye ayayaya babanziza urukundo rwawe wagize neza wamahama ayayaya ubugara sizibagiye ayayaya wagize neza sizibagiye ayayaya babanziza urukundo rwawe ayayaya wagize neza Manurimana Manurimana urimana Manurimana urimana Manurimana urimana Manurimana urimana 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 yogereranywa nawe nitameze nkawe atacyaha akora akwiye guhimbazwa ashobora gukora ibitangaza intekamwami atacyaha akora ukizaninde muntu cy'Imana yogereranywa nawe nitameze nkawe atacyaha akora akwiye guhimbazwa ashobora gukora ibitangaza intekamwami atacyaha akora.
mukabisha w'intambara yo muri mwe cyangwa yo mu mubiri akwizina kiwe mucunguzi uhoraho niwe mukabisha w'intambara yo muri mwe cyangwa yo mu mubiri akwizina kiwe mucunguzi ubwoba bw'isi mu ngabo za Farawo kubw'ubushobozi bwawe Mana maze bose batugenge Mana abana wizigamiye wewe ubwawe ubwoba bw'isi mu ngabo za Farawo kubw'ubushobozi bwawe Mana maze bose batugenge Mana abana wizigamiye wewe ubwawe ririmba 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 ririmbira Imana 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 tazira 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 uhoraho tazira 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 uhoraho tazira tazira uhoraho tazira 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 uhoraho ririmba ririmba ririmbira Imana ririmba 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 ririmbira Imana ririmba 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 ririmbira Imana tazira tazira ririmba ririmbira Imana tazira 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 uhoraho tazira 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 uhoraho turirimbe mu gitondo turirimbe na saa sita turirimbe no mw'ijoro turirimbe turirimbe mu gitondo turirimbe na saa sita turirimbe no mw'ijoro turirimbe turirimbe ririmba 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 ririmbira Imana ririmba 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 ririmbira Imana Hinduka, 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 uve mu nzira zawe mbi. Hinduka, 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 uve mu nzira zawe mbi. Hinduka, aho bahereye bakubwira wase kumva weshenze ibyaha byo mu isi uzarimbuka. Aho bahereye bakubwira wase kumva wishenze ibyaha byo mu isi uzarimbuka. Aho bahereye bakubwira wase kumva wishenze ibyaha byo mu isi uzarimbuka. Aho bahereye bakubwira wase kumva wishenze ibyaha byo mu isi uzarimbuka. Hinduka, hinduka, uve mu nzira zawe mbi. Hinduka bagabo, hinduka, hinduka, uve mu nzira zawe mbi. Hinduka bakenyezi, hinduka, hinduka, uve mu nzira zawe mbi. Hinduka basore, hinduka, hinduka, uve mu nzira zawe mbi. Hinduka bigeme, hinduka, hinduka, uve mu nzira zawe mbi. Hinduka shengero, hinduka, hinduka, uve mu nzira zawe mbi. Hinduka, hinduka, hinduka. Igikona cyatumiwe mu bukwe kirambara neza, kirambara n'ikoti, kirirabaraba gisaga kiraberewe, ariko ubwo bukwe ntabwo cabugezemwo. Wewe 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 waratumiwe, burakunanira kujayo. Kubona kamugezi watumiwe mu bukwe, ariko ubwo bukwe gacote burakunanira kujayo.
bukwe kajuti bukakunanira kujamo. Wewe waratumiwe burakunanira kujamo. Kikona kigeze mu nzira cumva imiziki hirya no hino kirakamatamba kiratambatamba ariko ubwo bukwe ntabwo cabugezemo. Wewe waratumiwe burakunanira kujamo. Kikona kigeze mu nzira cumva imiziki hirya no hino kirakamatamba kiratambatamba ariko ubwo bukwe ntabwo cabugezemo. Wewe waratumiwe burakunanira kujamo. Ese kubona muririmbyi batumiwe mu bukwe ariko ubwo bukwe kajuti bukakunanira kujamo. Wewe waratumiwe burakunanira kujamo. Ese kubona murongozi watumiwe mu bukwe ariko ubwo bukwe kajuti bukakunanira kujamo. Wewe waratumiwe burakunanira kujamo. Ese kubona mumitizi watumiwe mu bukwe ariko ubwo bukwe kajuti bukakunanira kujamo. Wewe waratumiwe burakunanira kujamo. Burakunanira kujamo. Amen.
ababeshye Imana ibahezagire abanditsi Imana ibahezagire abakozi b'Imana bo muri Imana ibahezagire rwose abajenayitari tuti Imana ibahezagire imigwi y'abaririmbyi mwese Imana ibahezagire ishengero ryose Imana ibagirire neza amakurangiza neza sinze sangira umugabane n'abanyabyaha amakurangiza neza amakurangiza neza amakurangiza neza sinze sangira umugabane n'abanyabyaha amakurangiza neza amakurangiza neza amakurangiza neza sinze sangira umugabane n'abanyabyaha amakurangiza neza Mama mushobora byose wazinduranye natwe wakijije benshi bari bagwaye hagati muri twebwe n'ubu nyene n'isegonda ndariko ndabona bari kifise ububabare reka ikiganza cawe gishike ku muntu wese yaragwaye umuntu wese yaragwaye yakire gukira kandi turabigukengurukira yagira utahana databuja uburibwe ububabare ibyo bisigare ngaho umuntu yari afise umutwaro waragize iminsi yishuzwa Mana yaje imbere yawe girira neza ubwoko bwawe uwari karishuzwa umwishurire uwaje ngaho afise umutwaro umubabaje awusige ngaho none databuja wakoze ku bashitsi waduhaye bere bw'icubahiro jana n'umuntu wari wese ahagiye nitangira imbere uwasize bagwaye asange bakize uwasize barira asange baririmba uwasize atagira icyo ateka asange byabonetse abatagira akazi databuja muri iyi ndwi ibi yo gutanga urubuzi uze dusubire guhura ku isabato yawe bagushima abahora badandaza ntibunguke abo bakire kudandaza bigenda neza baze basubire kugaruka bavuga ati twarakubonye reka umuntu wese ari ngaho umugisha ajane n'umugisha tuze dusubire guhura ku isabato yawe yera avuga ati warakoze Mana ikirenge cya mbere kibi cyawe abamarayika bakurikiye databuja natwe aho turi hagati tujandajande urakoze kubyumvise amashi menshi ku Mana